Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fura Rohingya koumor siyasi tokdirore bodolibolla nozirai rat din mehénnot goredde héndilla Rohingyar hasti ekzon loi ehón solodde Rohingyar mosolar uore tazkara goribolla ARBvision Studio onorar muntu házir óiye. Ze mehemanor hotá hoir, híba óilde Londonot tákede Brukor president Mister Thungki Ziaul Gaffar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mane, ARBvision Studiot aiccó de híyanolla onore beci cúkuriya gora zasse. Beci beci cúkuriya onore dhahai de híyanolla. Ji, one Malaysiat maze aiccó de iba kiyólla aiccó de híyan ekkán gori baiththár maze buzai don asé. Foila cúruttu hoito saile ehón August 25 bade añárar uore ekkán ze mamala óiye, ji, ze uggwá añárar uore uggwá genocide ói giyói, ibar maze ehón duniyai de bout kessú guzoijje, UN Security Council foijjonto hotá dui matta goijje tara, ar diki ehón EU, UK aijjó foijjonto tara strong asé, ASEAN or level or maze ehón diki abas hom dahá zar. Ji. Toi ASEAN hoddé iba uggwá regionally beci important. Kiyólla buli hoile Bangladesh maze ehón refugee inore di faraibálla tara uggwá repatriation or hotá hoór. Ar inor maze yó tara involve goredde beci dahá no zar. Toi yiánor maze bolke tara support goitte zar. Toi etolla añára uggwá Rohingya koum hísabe añárar halotoré bodolibálla añárattu kucíc gorí, añárattu diki tarare buzai fara foribo, añárar halotoré tarare zanai fara foribo, ki solodde yián. Toi beggúne zani, no zanile yó toóu uggwá advocacy hoddé yián important, etolla buli tarar ere foreign ministry maincór loi dola óit aiccí, ar deki lawyer ókkol loi, ar deki ar añárar koumore hondilla gorí tara kessú develop goríballa, ar ere asé de Rohingya refugee ókkol asé, ere Rohingya lak der lak loti asé, tarar uore tara, tarare kessú hondilla gorí modot gorer, ar ki goríbar asé, inor babote kessú biyasana goríballa aiccí. Ó, ji, ji. Ji, ar second onottu zainto mone hoódde ze, Rohingya ókkol zin Bangladecor maze ehón sahara loiye, ítarare wafes Arkanot loi zaibolla Borma to Bangladece agreement uggwá goijje. To ibar zoriya beci manúic perecanit foijje. Kiyólla hon hoile agreement goijje de ibar zoriya hono sahara loiye de Rohingya hínore hono bola zori gorí wafes Arkanot de façaibo no hono. Arkanot loi zai baade hítarare hono citizenship or hók ya oinno hók ókkol dibar hotá no hoór, bolke arek moto kemor maze rakibo buli aro endilla Bormar side ot hoóde dahá zasse. Fura wafesir mamala ibare one hon nozoriya loi dehó ze? Foila cúruttu hotá hoó foredde Bormaye añárare zennán zulum goijje. Ji. Añárar koumore hótom gorí félaiye tara, ji, hoito saile. Toi tara añára iba pre-plan beci systematic gorí goijje. Zedún gór zalai di félaiye, zedún maincóre deki mari félaiye. Bilkul. Iba Rohingyare okkuare hótom gorí félai diba. Toi iba loibo hoódde iba uggwá deki duniyai zettót guzori aiccé, mamala yián ói baade. Tarattu Bormattu uggwá dua di ói giyé de duniyar pressure ore homaibálla. Ji. Añárattu buza foribo de Bormaye iba tarare hore rakibo, ki goríyum, in Bormattu hono plan o nai, kessú nai. Na, uggwá hono mote agottú sign gán gorí félai, loiyum hoódde hotá gán hoi félai, añárattu pressure homi zaiboi. Ar añárattu uán ekkán saá foribo de hodún hodún Bormare support gore de bála bála diplomat hodúne hotá hoi de asé. Zodi manúic inore loile tara ethnic cleansing hoó, genocide use no gorí. Ethnic cleansing hoó de yiánottu Borma basi zaiboi hoiyére tarare ehón ICC r maze añára no hoile ICC r maze case goríballa tarare kucíc gorí, ar oinno tarare military ókkol hono decot zai no fariballa. Ji. To inottu tarattu basiballa tara ki ekkán foila cúru goijje, manúic in zodi uzar loiya no do, ethnic cleansing hoó de iba, tarattu deki ibattu tara basi zaiboi, yiánore tara ekkán basaiballa, ar pressure dóro foredde yiánore homaiballa. Iba óilde uggwá ekkán policy. Toi secondly hoó foredde ki buli hoile, añárar ehón Rohingya koumor tokdirore bodoliballa Rohingyar mut, yián Rohingyar átot. Bilkul. Hono duniyai hono kiyar átot no. Bilkul. Kiyólla añára aijja 7 lak manúicor uore tara durai diye decottu. Añárattu dóro ói táke de, añárattu furai giyé de, añárattu ar kessú nai. Añárar tara Rohingyar identity ó loi félaiye, citizenship ó loi félaiye, añárare fonná foitto no de, aza goitto no de, ere zulum goitte goitte no raké, ekkán añárattu ki accíl de? Añárattu zaga gán accíl, decor maze. Last tará zagagán no félai, añáráre durai diyé de, yián óiye de last hótom goijjé de. Toi e hálotor mazé añáráttu buzá foribó de Borma government-ottu añárar uore ekkán ze hatred, nafrot asé, yián bodolon hoddé easy no. Ar añárar uore taráttu honó duniyai pressure dileyo, añárar uore ekkán, añárare rahámot goríbo de, añárar uore attitude diya, seita añárar uore honódin gom ói aibó de nai. Añáráttu honó safety security no táibo zaga yiánot. Foila cúruttu añára hók no faiyum. Toi ehón añárar demand óiye de UN protection or uore, international protection no faile honódin añára dec añára zai no faijjum. Ar Bangladec loi Borma loi goijjé de yián sóiyi, Bangladecottu zetto taráttu beci, kiya populated ekkán dec. Yián or mazé Bangladecottu halotor tará loiye, tarár yián beci cúkuriya hoi. Montor Bangladecottu yó ehón deki báfer de dahá zar deri goríbolla, ar deki oinno dec ókkol involve goráibolla yián añáráttu buzái, Bangladecor yó buzáibolla kucíc gorá foribó. Toi taráre yián zodi kucíc gorí taráre yó buzái fari, oinno dec ókkolor mazé yó añára Bangladecor yó support goitté hoilé añárar manúic gínor halot gán bodolit fari. Toi honódin añára zaibolla hoddé yián báfi no faijjum, kiyólla buli hoilé añára ekkán bos ziyól, Arkan hoddé yián ekkán añárálla ziyól. Ekkán giant prison buli hoó, bout bosór añára ziyól yiánot táki. Ar ehón zailé añára táikkum de camp inor mazé añára anytime añárálla attack óit fari. Toi buli añáráttu hoó foredde duniyar protection no tákile Arkanot añára zaiyum añárar decót. Yián añárar meri, añárar fordada, beggúnor añárar zaga yián. Toi añárar zagat añára hámaká zaiyum montor, no zaiyum hoddé yián, añára zaiyum protection hoddé yián zodi no táke, añára honódin zai no faijjum. Kiyólla añárar janor uore hótara asé, añáráttu beci doromoro gorí, añáráttu yiánor mazé doromoro tiyai, yián duniya support olla, añáráttu deki doromoro kucíc gorá foribó. Ji, cúkuriya ze, one ziyán buzái diyo. Ziba, ítara Borma Bangladece agreement goilleyó, 23 tarikor mazé tará foila Rohingya wafisor hotá aiccé ze, lekin ibar mazé ítara kamiyab no. Kamiyab no de híyan deki ehón ítara UNHCR ore cámil goráibo buli hoi gelde fouruloti duni decóttu hóbor ókkol niyol asé. Te endilla hálotor mazé ítara UNHCR ore golai ar Rohingya ókkolore wafis aníbolla zodi saá de óile Rohingya ókkolottu ki goron sa? One híyanot siyasi nozoriyar bútottu one ki hoito sózze? Yíanor babote hoito saile añárattu, añárar koum refugee óiye de Bangladec aijja no, foila cúruttu. Ji. 1978 ot óiye, 1991, 92 ot óiye, 2016 ot óiye, iba 2017 ot, iba beggúnottu boro area, beci manúic. Toi 1978 or mazé yó fúinni añára, añára hona time ot toi yá time or mazé yó deki di feçaiye de, UN or fúañti mila. Kissú sára. Ji, ji. Toi hotá hoito saijje uán important de, añárattu demand gora foribo de international protection hodde yían. Na UN tákok, uite tákok, yían ekkán hotá. Ji. Zaiyum de zagaganot añárare maille hone cover goribo, hotá yían. Bilkul sóhi. Añára zaiyum loi, zaiyum hoiriri, kemot kengori añára táikkum. Foila cúruttu añárar zagat añára tái fara foribo. Añárar gór, añárar bari, añárar góror mazé, añára ze górot accílam, e górot añárattu tái fara foribo. Bilkul. Citizenship right fa foribo. Ar deki full citizenship right fa foribo. Sóhi. Ar añárare oinno right ókkol beggún diya fara foribo. Hotá óiye de Bormar policy beci ellam bodde, beci hotá óiye de UNHCR involvement yían no. Sóhi. Añárar right sára dec ekkánor mazé añára kengori táikkum? Añára de age zai no fari, aza gori no fari, fonná fori no fari, toi baade biya cádi gori no fari, sóhi, añára business gori no fari. Toi inore de gori no faille, ya agottú aró halot hora gori felar decor mazé. Sóhi. Toi ei halotot añárar halot gan keén óibo, yián bafi fara foribo. UN protection ar oinno dec hokkanottú endilla protection dibo de Arkanor bútore, ji, endilla no táker hoile añárar uore, añárar janor uore hótara asé de yián añáttu endilla buza zar. Kiyólla buli hoile añárare tará ze marigua goijje, iba deki duniyar mazé hono deki uggwá januare no goribo. Toi añáralla buli international protection nai, no tákile, UN protection no tákile, hono din zaga yiánot añára táiballa ra nai. Yiánor uore añárattu beci doro gori international or mazé guzara foribo, sóhi, international support fa foribo. Yián sára añára zai farar gan mui bála no dehómor. Bormar hékule ze añára zodi honó ekkán right no faidde óile, Bangladecót zodi añára aró lattá táibolla sair óile, Bangladecór hókumote honó añárare bodnozoriya loi saibo né? Hotá óilde, foila tará zendar agreement goijjé, yiánor modde voluntary hoddé hotá yián asé. Ji. Nizottú zaibar senda tákile zaibo de. Ji. Mor andazot ekkán, incállah, Bangladece añárar ekkán zaga diyé, incállah, ehón sar. Ji. Toi eddur goribo buli Bangladece incállah buza no zar. Ar deki Bangladecóre yó duniyaiye ehón ekkán support gorer. Ji. Toi ar Bangladece yó añárar manúic gunore cúndor gori saibálla Rohingya ze beggune deki Bangladecor government ore ekkán odode support goribálla yiáno beggune goredde dahá zar. Ji, ji. Toi hotá óilde añárattu kemot tákidde thaimot añárattu yó, añárattu deki, añárar maincóttu yó cúndor gori táa foribó. Becók. Ekkán ijjotor sáte, ekkán deki ettefakor sáte tákon gán behétor. Ji. Toi añárar zodi cúndor gori soli dói tákile, incállah añárare Bangladece yó sai zaibo. Tará hono age yó no sade no, age yó saiba. Ji, ji. Toi montor Bangladecóre support goribálla bidec ókkol, oinno dec ókkol asé, inottu beggúnottu deki Bangladecóre support gora foribó. Ji. Kiyólla 1 February bade raconor short óibo. Ji. Toi UN ore beggúnottu lobby gora foribó. Deki duniyaiye Bangladecór maze manúic inor halot duniyaiye sai táke, fúner. Ji, ji. Toi etolla buli añárar abas, añárar ibá problem óiye de añárar, ji, buza foribó de. Ji. Ar hono ekzone añárare ar dilla gori no fare fan, use gori no fare fan, añárar tokdirore añárattu bodolibálla kucíc gora foribó, yián óiye de añárattu duniyare buzai fara foribó de, añárattu ki mojbur ókkol asé de, decót zaite. Ji. Ki añárattu luksan ókkol óibo de, añárare ki gorit fare de, kiyólla añára beggúne deki aiccí, yiánore añárattu ehón deki añárar ze bái boinain ókkol asé, ji, murubbi ókkol asé, kemor maze taráttu himmotor sáte duniyaire cúndor gori buzai fara foribó, buzaibálla kucíc gora foribó. Kiyólla Bangladec sáte yiánottu añárattu cúndor gori soli sali, ji, táa foribó, ar duniyaire buzano beci important. Kiyólla, incállah duniyaiye añárar uore ekkán rahámot asé, duniyaiye ekkán añárare ekkán ador gorer aijja, ji, añárar koumolla ekkán ze zentáttu fare ennáttu guzorer. Ontor añárattu yián gora foribó de añárar halotor bodolibálla añára ek hotár uore añárattu táa foribó. Bilkul. Zaiyum no zaiyum hoddé yiánor maze ehón halotor buzai fara foribó, ehón añárar halot hondilla de beggúne zane decót. Bilkul. Toi decót zaile ki óibo de yiáno beggúne hoi fare, yiánor uore ek sollukor sáte ek hotár uore tiyai beggúnottu hotá hon sa. Ji, ji, cúkuriya. Acá gorir, hás gorí ze Bangladecór maze duk far kemor maze tará onor hotá iín buzí faribó. Ji, incállah. Ahérottú onottú yián zainto mone hoddé, Kofi Annan Commissionor ziín cúfaric ókkol goijjé, iínore hamot aníbolla buli hoi NLD r hókumote 10 zoinno uggwá nuwa komiti banaiyé, zeçé New Mexico City r uggwá zimmadar accíl, Bill Richardson. Híba Asimir mazé ítarar komitittú resign donor wajá ki? Híba ziyán estefa diyé, híyanoré duniyaiye hon nozoriya loi dehé ze? Zendua niki Bill Richardson buli hoi neli giyói. Ji. Íte óilde uggwá Aung San Suu Kyi r beci supporter. Ji. 40 bosór Aung San Suu Kyi r íte support goijjé. Toi ere hotá óiye de tará goille de commission íbar mazé ekkán bála nozor loi. Ji. Rohingyar mamala yiánor mazé añára kessú modot gorí, íbattú kessú difficulty ór, íbattú kessú duk far falla hoiyé. Ji. Toi yá deki íbar hakikot face neli aiccí. Íba hondilla de, íbattú Rohingyar uore ki hoddúr ham yiánore goittó mone hoór no hoór, ar Rohingyare citizenship dito hoór mone hoór ne, Rohingyar problem yiánore solve goittó mone hoór de, íte yián clear gorí buijjé. Kiyólla yián añárattú buzá foribó de, especially kemot asé de maincóttu yián buzá foribó, íte uggwá boro manúic, Aung San Suu Kyi supporter. Ji. Yiánor mazé te ki hoiyé buli hoilé, ehón taré deki, tará Bormaye gat deki, reporter or hotá tulle de tolla buli añára deki taré ki gorí niyalai diyé. Niyalai diyé. Toi te nize hoó de ki añáre niyalai diyé de no, añáre añí de ki neeli de cide, bilkul, añáre de ki town tun zanno asé, si nainga do lomsoi aci, ite de ki añáre no neelibar edin házir no foijjonto aiyér, tare añáre bout fuccai saiye, añí hoijja, te hoó de ki añí no táikkum, en hoi. Ji. Te yián clear gori hoi di félai. Ji. Te iín óilde boro fokkor okkol Bormair. Ji, te ji. Uán hoó forer de ki buli hoile, te neeli giyé de mainly Rohingyare yá loibo deri. Ji. Yián beci important hotá añárar koumolla. Te hoó de ki Rohingya inore repatriation goríbo de, itarare loile na safety, security, tará janor uore hefazot, ar tará táibar babote hoddúr deki security táibo, ar deki citizenship, ar tarár citizenship, inor babote hono hotá nai, yián dahá no zar, thík clear de, yián deki duniyaire daháiballa goródde yián, duniyai pressure homaiballa goródde yián, Aung San Suu Kyi dháke asé de maincé, Kofi Annan Commission or recommendation ókkolore accountable goríballa diyé de, ei manúic ine hoódde no. Yián baáre añára tuáñra hoódde no. Toi yián tu hoddúr clear hoódde yián añára buzí félai, yián añárattu buzái foribó. Íbar hañsor maincé nize hoói zadde, iín kessú goródde no, duniyare daháiballa, yián ekkán bahana. Pressure homaiballa. Toi yián añárattu buza foribó, yián beci important. Hoito saile Aung San Suu Kyi ye commission banaiyé, iín commission banadde iín kessú no. Íbaye, íba commission bana cúru goijjé. Uçí baade no, toi íba commission uggúa baade uggúa, uggúa baade uggúa, yá, yá, aró commission ókkol banaibó. Yián ekkán óilde commission banan, iín óilde bahana. Yiánor maze hoito saile ehón commission or credibility nai. Toi duniyar antaze yó, ehón duniyaittú yó ere hotá forok. West, ar knockdown nai, ókkolor maze ehón Aung San Suu Kyi commission iba hótom ói giyói. Kiyólla ite uggúa beci high level manúic, beci biccác gorí fare de manúic, ar deki beci Aung San Suu Kyi dhákor manúic, tar dóilla manúic neli ai giyói hoile commission iba uore furai giyói. Montor Bormar government e muúntu gorit fare, ehóno tará hotá ókkol hoódde dahá za commission or maincóttu deki reporter or question indin gorí no faribó, ín loi deki concern no. Hakikot yián ekkán fakka adde maincó. Ite reporter or hotá hoódde yián bahana dedde, ite hotá hoiyé de reddi yián hotá asé, buza foribó de. Aung San Suu Kyi ttu Rohingya repatriation ehón di faraibó de, inor babote na safety r hotá, security r hotá, citizenship r hotá, yián kessú nai. Secondly, yián beci dhoóñr, military zedún deki zulum goijjé, inore deki íbaye cover der. Yián añára Rohingyalla ekkán beci bála óiye de ki buli hoile, añára hoóattu aró arendilla manúic uggúa óiye de ki aijja hakikot gán hoói zargói de yián añáralla bála óiye. Ehón duniyaiye Rohingyar issue tulédde re, dóro UN asé, EU asé, UK asé, US asé, France asé, dec inottu tulér beca beci. Dec inottu Aung San Suu Kyi r ekkán acá accíl. Toi ek dháke yián zainné de yián, añáraró hoddúr muúntu policy hoddúr hóraf de, añárar uore aró muúntu ki óit fare de yián, ite nelanor zoriya bout kessú buijjé buli acá gorá zar. Yiántu kessú añáralla muúntu kessú aró apiyang le kessú policy dec inor, especially EU, US, UK, France dec inottu, mani tará policy piyang loi buzá zar. Ji, ji, one beci baiththár maze buzái diyo, hás gorí acá gorí one hotá ibá koume buzí faribó. Overall one koumore ki hoitó sóse? Hoó foredde ki buli hoile, ehón decor bútore añárar manúic 5-6 lak loti táit fare, Bangladecot asé 10 lak foijjonto. Ei manúic ín deki beca beci dukkót. Toi tará ze ekkán dukkót asé, tará ze zulum gán háiye, yián óiye de duniyar maze ar Nazi Germany Hitler ye deki Jewish ókkolore goijjé, aijja añára yó face gorí diri, genocide yián añára yó face goijjí. Toi ei hálotor maze zennán añára duk faiyí, yiánor añára zindigi bór foórai no faijjum, añára ehón kemot foóñsi goi, montor foóñsi goi, añára dil mon córo no gorí, ehón añárare, añárar koumore repatriation goittó sar Bangladecot asé de inore. Toi yiánor maze añárattu, yián óiye de añárar last, añárar last battle, yián important de añárattu yiánor maze ettefakor sáte ek hotár uore beggúnottu tiyai, yiánot hámaká añárattu tiya foribó. Añára zodi beci easily zaigói de ói tákile, añárar hók sára, añárar protection sára, añára koum okkuare hótom ói zaiyum de yián clear. Muúntu añára okkuare koum, añára koum okkuare furai zaigói de. Ehón añára no furai. Zikká óibo añára zaga zomin zani añára jane forane, añára kemot fari, oinno zagat fari, añára así. Añára deki beggúne Allar uore borosa rakíyore. Toi ze laine kucíc gorí fari, añára kucíc gorát táki, incállah añárar kamiyab aibó. Toi ar deki insaf diba, hámaká añára faiyum, añára beggúne kucíc gorí, ar 7 lakor uore manúic ín kemot foóñsile yó, ze Rohingya báiyain asé bidec ókkolor maze, aijja onorar hono honikka no fora, beggúne onoralla dua gorer, onoralla deki beggúne ze zennantu farer na to kucíc gorát asé, incállah. Ji, janab Insaf, onorare beci cúkuriya gora zasé, Al Vision or studio t ai. baiththá thaimor mazé koumoré kimoti hotá buzái diyó de híyan. Onorare beci cúkuriya. Ji, ji. Program sóiya ókkol, onora beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.